Mbah Sagi Setro ingkang saking Mbah Sagi Setro. Mbah Sagi Setro. Eyang kakungipun Dek Bintang. Saking Mbah Kakung. Mbah Sagi Setro nggih Mas. Oke. Tambah cinta sama saya. Yes. Tambah oke sawerannya. Kabeh kok ya. Kan mbok kai lagu apa? Sasake. Aku nak kono-kono. Wani apa ra kowe ngene-ngene, ngene stiker. Dang. Ayo, dang. Kowe no. Nah aku ora Anak apa saya apa ti Ayo, ayo dang ngono. Nana. Ayo. Resa. Kak wani deh. Ayo Mas Gondre. Ayo. Juga terbikin buat paguyuban Mugi Lestari. Ngantek lali ya kowe. Apa ini?
melo Pak Di. Aku dijual dulu. Ayo, enggak apa-apa. Iya, He, iya. he. Oh. Hae. Kan berjuang ayo. Cara kelingan. Oh, Oh, pembelampun. Iyo. Iyo. Wah. Oh. Udah mau nyanyi? Oh. Iyo. Asik sok. Matur suwun. Ini dengan Bunda siapa ini? Mama Nisa, Masya Allah. Mama Nisa nyanyi ya? Enggak, joget aja. Oke, baik. Sekarang bisa. Yo, hae. Oh. Oh. Solololo. Iyo. Ayo yo. Oe. Iki wekmu, iki wekku. Ha. Asik yo. Wah. Gimana say? Studio 2. Saya Studio 2 ada request lagi. Ada request lagu apa Bunda? Request apa lagi? Apa ya? Oke. Oh masih foto dulu. Jumpa fan. Oke. Iya. Member. Ya. Member baru Mas. Yes. Semoga Oh iya, silakan. Mas kalau ini aku ganggu iki Mas. Kedepannya. Bunda terima kasih ya. berjumpa kembali. Yuk. Bisa. So.
adalah. Terima kasih Mama Nisa, berkah selalu. Harimau Malaya. Semar mulia lagi. Harimau Malaya, Harimau Malaya. Yo. Semar mulia lagi. Lagu kok yo enak yo Mas. Iki kita penciptane cerdas wong iki. Cerdas banget Mas. Iya. Ayo. Payu muneku. Yo, wasik. Sliramu. Rungokno tangise ati iki. Lewat angin mancing aku titip salam kangen jroning ati. Asik Pakde. Semar mulya lagi. Sagempore. Oh, Dedek enak, Kuti. oi.
Wadalah Beyo.